Ngasisu mahausaagumna mayamgidamakkta yamna nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna mau Phatabi. Wari asibu thabirakpana siya Haobijam. Khul amada pukchel yamna chawba matai manaw ani khak leirami. Makhoi ani gi machanupa amaga nupi amaga leirami. Machanupa gi mingna Khagemba aduga machanupi gi mingna Lingjel kawi. Machan manaw ani asi yamna nungsinai. Khagemba na machan Lingjel bu yamna luna tawjai. Lingjel na sumabungbu yamna luna khanjai machan manaw ani gi matawda mapa mama oiriba ani sisu yamna harawrami. Macha ani gi kumhai yenglaga makhoi gi awa potharami. Khul gi mapa mama oiba singna machan manaw ani gi nusi sanaba si ubada yamna kalaknarami. Nong makhul adugi mauna ha amana lambi chana chana ahal amada asumna hairaklami. Abok makha thangbagi ta amubagi macha ani se aidi onthokna kalak chakre. Nong mada khatna chaina tawbasu ude yamna nungsinana lay. Aikhoi gi ani khak leibasidi nong makangde khatna doiga launa doiga da tawraga lay. Ngangna sakna basu ita tade makhoina tawriba. Makhoi ani ngangna bada thabak ama oirabani. Nupi thirabakan karam thautoribano khangde. Ibema nangna kalai hairiba machil manaw se mayum hek pankhibada hana gum nungsinana loinaba haibadudine oiroidawni. Mau hek lakbaga yum se mathak makha hekta ondawribani. Aikhoi gi sumachin manaw ahum se mayum pandringai nupi thidringai dine ngahak ta thanaramba natte. Ngahak unadabadane ta chau kadai chatkhre ta yai kadai chatkhre haina koi thi hekta thinaribani. Adubune haujiktine nupi hek thinakhibadagi magi nupi ni hena lui haiduni. Machin manaw amatta nungsinadre. Nupi na bu hairabadi ichumda chumlawai khandanane hekta khatnabini. Imau singda tainaruba yaba natte do. Icha nupa singda tainadawni. Makhoina soihenba ngaktani. Abo adumaksu haimalida. Aranba haibase nupagisu nupigisu loina lainaribani. Manungda pau phajana phaunadabagi ayambani. Asingba mi ama oiramlabadi khana chaina thoklise kaidawlungdasu thokloi. Apangba mi khaknabu khana chaina tawbani. Nangi dasu summi bema. Adubune nupi haiba nupi se yamna luinya. Nupi na tawba ngamdaba amatta hek leite. Makhoina bu hek pamkhiba thabaktudi lemna thaba natte do. Munduna hek talawbasu ngamido. Mau amana hek lakbadagi imungdubu phanbasu ngami manghanbasu ngamido. Adunane abokna hairise nakhoigisu namau khanbadane cheksinna khalu. Ikhut chabi mau haise tungda yamnane kanabani. Manemga mamauba toina khanaribase ayambana mottinadaba wakhal chanadabagi niko. Hoyabo ikhut chabi mau haibasisu thibada pakna phangwa natte do. Isana ama pam aina ama pam tawbasu kongai amani do. Aduna isana kari pamba aina kari pamba haibasisu hana khanaraga tawrabadi amasu loina soinadabi thabak tawbada nungaidu. Adudi natraduna mamana pambasu khangda machana pambasu khangda magi aningba tawrakpasidani loina soinaribase. Adubuni ibema aigi wadi aikhoiga punsigi leiminagadawba natte do. Ichaga leiminadawba nupidudi ichagi apamba lawbana hena phai haina khalido. Imauduna karigumba soirabasu manem oibi aikhoina semdokpiba. Semdokpa yadraba midune yamna luribase. Aikhoigi mausuni tawrisi. Aina ama haini moina ama tawrakani. Mawa ma puroibadabu oida padaba mayam ama tamsilabanina. Aina haiba wasu isa singna amata tabidre. Abo aikhoi susuguma matangse yorakani khanbada wakhalse yamna leitadeda. Ibema imau nungsidrabasu isudi onthokna nungsikreda. Isugi ngamok leibane haujiksu kaithel karaklibase. Nupidu noklaga aboki wasidi aigisu isu kaido haujimak hekta uning leida. Ahaldasu noklaga ngaiba kallaga loire nakhoigisu nongmadi soidana
Mapuna kaygumba kharadi soidana sinbirakani. Matamdo ngayu ibema. Asumna wari sana sanaduna lakpana kaithel su yauri. Ahal adusu laigadaba pot khara lairaga hankre. Maunaha adudi phi kana yolhauri. Asomna khagembado makhoi khungi masak yamna phajabi tabaribu lumba laklami. Pukri mapanduda hangat handa adum chatlaga lairi. Ayu anganbadagi tholakpani adubu haujik phauba tabaridu ising sokpa tholakte. Khagembasu waraduna ngihak amu phami. Mabu thoklaklaroi-dabra. Ngasaidagi ngairibasi haujik phauba tholaktine tawrisi. Aibu yumda halasirane. Aina mu hankraga ma amu thoklaklabadi kamdoba. Asumna wakhal kaya khanduna lairingai tabarido mata mayamga loinana makuta sanabul ama pairaga ising sokpa lakle. Ita aada phamlaga lairiba sibu ta khagemba natro. Tabari su ure khagemba na makhoi lakpa ngaiduna lairiba do. Masigi nupa sina namit khudingi pukri mapa sida ngairamliba sibu kariginoba. Imaga pabaga na ukrabadi aibu kari oina khandoino haibanida. Nangso mamal kahalibani haidunane adom sikhang khangwa makhai leido. Aduna di misu yanaba haidana laklibani. Nungsidra ta khagembagi matause aingondaga oiramlabadi ngahana yaradawni. Nangdawna adom otlagane orai pari tawraga leiroi. Nungsi nangna haido aranba khara yauri. Nupi aikhoigidi punsigi leiminagadawa nupa thibase yamna lubani. Pami nungsire haiduna hekta leisinbase aidi pamde. Adunane aina hojik phauba ta khagembana haiba yadribase. Adudi nangisi ta khagembada changing tawriba haibadura. Mane aina ngasi phau ta khagembana haibada yadribase. Ta khagembana aibu kayam nungsi haibada yenglibani. Aigidi isil inausu ithantani. Aduna yaung inba yadawba nupa thiribani. Ta khagemba hoidi nupa mathantani. Masal nupiduna mapa mama yengsinba haibadudi oiroi. Masu nupini nongmadi mayung pange hairakani do. Aduna aina makhoida leiba haibase imaga pabagabu kanana yengsinbini. Nangna haibadusu amaramda chumme. Ado ta khagembada phasana hayo nangna pamlibado. Aduda yaraktragana khangnarurano. Atopa mahekta thiyo. Asibu yamna luba wa oina tawine. Ita aina phasana khangwa misu pamliba aigise adunani. Ta khagembadi khulsu pullibani do. Aduna mangonda leirabadi aisu khara saphagadaba male. Nangi wasidi aiko ka ngawida. Nangna phadawda adum khalaga tawro. Asumna pukri su yaure. Mata mayamga loinana tabari su ising sokle aduga karakle. Chatpa khara hobaga khagembana khamle. Tabare amtang aikhu ai wa mata haige. Chatpa horamana pidu chapleblaga tungon thore. Kai leire ta khagemba. Aina haidi wase nangsu hana khanglamani. Aina su hana dagi haikraba waduni. Nangna hojik kari khaliba haibadusu ifamda nongmata haide. Aduna nangna kari khali haibasu aina khangdre. Ta khagemba wadugi oirabadi ai wafam khara haijage ngasidi. Hayo nangi apamba hainingba wa khudingmak hekta hayo. Aidi ithantane. Aduna ta khagembana lohonglaba matung aikhoida yaung induna leiba ngamgadra. Masi khak hana khangjaningi. Hanglakliba wa asi khagembadu pakna khumba ngamde. Ngihak tumina lei aduga haire. Matam kharandi leiba ngamgani. Aigisu ima paba leiribani. Makhoi boini yengsindrabadi kanana yengsinbigani. Yare adudi nangasidagi aibu lumbalano. Aduga ita singda pauchila anu. Aina haibawa yaridaba nangonda aina legadaba nate. Tabare nang hana muta sagot kino. Wafamda kupna khanasi. Aduga loina thokpa ngaktani. Asawbana karisu afaba puroi. Adudi aina haibadu yaw. Madu oirabadi nangna haiba wafamda ai soidana yage. Nupiduna giri giri taksilakba aduda
Khagembasu hoi haina yathokle. Phare. Hayengmak imaga babagado. Aikhoida tharaklaga luhongbagi wari sanalo. Aisu pabunga imagada hairage. Asumna nupa nupi anidu yanabagi matung ina mayum da paudu tamle. Khagembagi mapa mamasu adum harau harauna yarakle. Mathangi numini Khagembagi mapa mama anidu nganna hauduna mamau haiba lagle. Asomdasu pau hana khangba maramna makhoibu ngaiduna leirami. Hek yaubaga luhongbagi waridu sanaduna athuba matamda luhongnaba haina yanare. Matam kharagi tungni Haujikti Khagembaga Tabarigasu luhongle. Nongmagi numini Tabaridu maku manem anina mangboda leiribadugi nakta thoraklaga wafam khara hairare. Baba, Ima, namau karigumba wa amata haizage. Maku manem anidusu hayutasi haina khumi. Baba, Ima, aigidi isil inau ani suba natedo. Aduna maga ega yumda matam khara leijaruge. Wafamse magasu hanadagi yanakrabani. Haujik haibado ngamdabagi aina oina haibani. Mamaugi wa aduda maku manem anidu yengne. Makuna hai. Ibema, nangna haibado amoromda yamna chumi. Adubune, nangsu nayum palabani. Napamde hek ibungobu puduna chatpa haibasi. Minasu wakalam hekta khangadoribani. Adugisu mathakta. Aikhoigisu isa nupa mathantani. Nakhoyani na aikhoibu yengsindana kanana yengsinbigani. Pabagido chummi. Adubu sigidi isal sulairisi. Masu mayum palaga nupaduga sida leihalaga imaga pabaga yengsinba yai kaino. Ningona mapa mama yengsinba yade haibadudi leitabani. Piba ngakna mathi makum puradi kamdawni. Aikhoisu phana kuindi leiredana. Matam khara khak leiruge haijabani. Masida pabana suyamna phatana khanbiriba asibu karigino. Hai ibema nakuda dum la haigano. Mina takhraga phajadine noibo. Ingna tamna dum khanasi hana sagat kanune. He raima aibu phatabi maude tahanbirakano. Amagisu phana baseli baibo kaisilaitena khanbigano. Aikhoida khak insinduna thambada tawbigano haijabani. Masida kayam kairage. Tanja aduda lingjal suthogli. Inamana ngasaidagi hairiba wada tabi yamba wa oide. Yum palabadi mau amagi loncha chatpiyu. Haujikti inamagi yumda tawrakpada mafamsida yani na tawbada lepiro. Mau oirabadi nakuna ningi seba tawraga lebiyo. He, nana haidu kanadano. Aisibu nangina khathaba nganglo. Waraktabada mapang thokpatawnu ne bema. Nayum pankhigiti haide mauna tawba thaba khuding yengsinba oina tawdana. Karibu kanarige nangama leibage. Chaba thakpa waini bema. Ibungi maral chabane inamagi naral nate. Yum paninga pani panindraga tokani. Sida inamana khuthingjinbiyo haide. Noigi matawsi ubada yumga panjaningre. Mauglaklaga yum thugaina he hairisa. Nakhoigumba mayamsina haihanbane. He anga nangido aibu yum thugai bimauni hairibro. Na bema ilakpadagine. Ngasi nangna naning nakha tawna leribado. Lingjelga tabariga khanerakpa aduda mapa mama aniduna khamdori. Adubu makhoina phana khamdoklabasu tabaridi ngangba leplamde. Lingjeldi tumina leikrabani. Ai ngasimak chatkhini. Tamosu puraga chatpada nakhoi kanana thingdorige. Aisu tabarini. Ai nangambada tawni. Nakhoi kanasu aigi apambada thingba ngamloi. Tamo tabro. Aina kaurisibu tabro. Mapandam da thokpiro. Khagembasu tarduna thogli. Haujima aikhoy ani mafamsi thadolaga yemda chasi. Ai mafamsida leibada yamna haineroi Khagembadu wa machet ama fawa khumde mamaga mapagada tumina yengduna lei. Mapurebagi matawadada wa hairi. Aiga yana khiba wado. Ngasidi thugairage hairibro. Nangni yadrabasu ai ithanta oirabasu ngasidi chatkani. Asi hairage imungda change tawi. Ngaikho tabare. Chalabadi aiga puna chasi. Machana ngang thorakliba wado tabada mapa mama oiba anidudi thamoi kaire. Makhoibu machana kaidawnungda thadoloi haina khanjarubani. Adubu tayonare. Achouba. Nangna haribudubu karino. Aikhoibu solaba kansida. Nakhoini yengsindrabadi kanana yengsinbigani. Baba, nasabu warubigano. Ai tabariga punna chakrage.
Isa layisidi, mana dum yakshin jasanida, imaga pabagadi. Wahai khare si hairam laga matay manaw anida, hauna tuna imong jangkre. Mama, ay khoigi asa, haujikti kairene. Macha oibasingna, magpa mama bu solaba matamda yangshin bigani khaluba, ay khoigi wakal se. Ngasidi, aran ba oirene. Moy pabong, karigi aduk wakal nungai tribano. Ay khoigi su isa tombi leri basidi. Napi oirabasu, ichana ay khoiba matam pumbada yangshin bigani ye. Ay ne isa gi magun chap chana khangi. Mapa mama anigi wahai sitabada lingjeldo o khungu makai kapthorokle. Ima, baba, ta chauna yum thadolaga chakhrabasu. Aina nakhoi anibu kaidau nungda thadolaga chaloi. Aina hingli khai imaga babaga bu nungaina thamgani. Asi haiduna makhoi ahumdo onsunduna punna kapminarami. Khagem basu nungai banate. Adabu tabari banungsiba henkibana mayum thadolaga nupi mayumda lagle asum tawna macha nupa na makhoi bu thadokuna chakhrabasu lingjal na mapa mama ani gi phaigak phaina leble mayum su palaroi haina leble macha gi wado mapa mama na di yaramde adabu lingjal na kaptuna haijabadagi mapa mama ani du su yarami asumna matam khara su haukhre Haujikti khagembado yamna ware mayum asengbadi natabana magi wa kanana su tabiramde mabum thitpa makai thabak suhale aduga mabuk thanna su saba phanglamde tabaregi mapa mama makhoi ahumde ahawbada chaduna tungaina leirami khagembana wa kaya hairabasu thausabide asomda lingjelna mapa mama anibu nungaina thamlami awatpa amata lehende suba nomba yamna kali Asumna khagembado nupi mawa lauduna chatkibadagi awafamda taduna mayumda changbasu ikai nupi mayumgi minasu magi wa tabida tawduna yamna wana lelami